Huriana hinaholongan ni Tuhatta manang di dia pehita maringanan Tuhatta mana madongani dohot na mga ramoti hamu sa luhutna. Adorang susah tita Tuhatan de bata jumulu mahita martangiang. Asiniroha madi hamu dohot name na siyan Tuhatai ima mga ramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Jamita dihita tuminggu 21 dung Trinitatis tanggal 20 Oktober 2024 imana tersurat di Joshua bidu 24 ayat 14 sah 24 doh topik minggu hadaulaton ni nama roha manang ibadah yang sejati songonomma didok disi ope saya habiari hamuma jahuba jala marsihoho rohamuna mangulo ibana di bagasan hasitongan jala paholang hamuma di batasi leban akan nioloan niopumuna di bariba ni batang aiki doho di Misir jala oleh hamuma jahuba alai molotung sugur rohamuna mangoloi jahuba pilih tamuma sadarion manangi senaing oloamuna manang di batasi leban akan nioloan ni opumuna di bariba ni batangai ki manang de batani hala amori na puna tano na ingi ni inganan munai alai anggo ahu doho dong aku sajabu ikut jahuba do oloan nami dunginin na bangsoi mamangalusi do maisya kami anggotung manadikot jahuba lahu mangoloi akka de bata sileban ai jahuba debatata ibana naung manugihon hita doho oputa ruar siat tano Misir siap bagas parhatubanan jala ibana naing mabahid di adopatta tadda akana buluni jala diramoti dohita disadok dalan na ita dalani i di tonga-tonga ni saluh bangso akana ita bulusi jahuba huhut mangojar saluhuk bangso rodi hala amori na maringana di tanoi jumulu sian hita hami pe jahuba do naing oloan nami ai ibana do debatatta dungi di dok si Joshua matu bangsoi dang tarbahin hamu mangoloi jahuba ai debata na badia do ibana debata parimas do ibana dang tagamun marpamuati rohana mida pangalaw muna doho mida dosa munai molotung ditadikon hamu jahuba jala dioloi hamu akka de batasi leban marbalik maibana manorui hamu tung siap hamu bahenonna hobartu uhumna nadinggani naung pinahenna tu hamu dunginin na jahuba dunginin na bangsoi matu si Joshua si tokka maanggoi ikut jahuba do naing oloan nami. Jadi di dok si Joshua matu bangsoi hamusa diri do sitidangi do pakamu babua naung dipilih tamu jahuba naing oloan muna ibana jadi ninda nasida ma hami matutu sitidangi. Ope paholang hamu ma debatasi lebat akan di tonga-tonga munai jala pauduk hamu rohamu natu jahuba debatani Israel. Jadi ninna bangsoi matu si Joshua jahuba debatataido naing oloan nami jala suara naing tangi holon nami ido sahatna. Huriana hina holongan itu hatta di pabotohot turpukod do tuhita naing masuk mabangso Israel tu tanu Kanaan ima tano naung di baga-baga hode bata jahuba tu punasida si Abraham si Ishak do si Jakob totu takas do ia tano Kanani dang tano kosong na suarong jolma alai adong do jolma disi naung adong bahasana budayana do agamana songo bangso di debata totu iko jelas do hadiron nasida di inganan naung jinajion debata tu nasida unang do maun nasida meninggal hod debata alana terpengaruh do agama terpengaruh do budaya
terpengaruh do bahasa setempat. Ujungna gabi ditinggal nasida de bata naung mabuan nasida haruar siat parhatubanan Misir. Totu wakadamang dainang odo nagabi persejaran na arga uju mangarato halak bata tu parjagalangan manang na mangalui karejo pi manang na marsikola do na mangalui ngulu na dumingkan dia ke pangaratuan. Sada do harapan unang ditinggal ho di bata jahuba manang unang ditinggal ho garijana unang ditinggal ho budayana do basana sotung gabi kehilangan jati diri. Huriana ina olongan idonata ida marhita turpukon ida marpungu bang sosial di Sikem ni uluhon si Joshua hatana nama dok alai anggua hudo dongaku sajabu ikut jauh pada uluan nami. Totu komitmen nasonodo nama saya penting ikonadong dingu dunia kasih uto Kristus. Takola diri ni basa diri alai dohok do keluarga niba. Ulok majolo saya ada situasi tak. Olan haruar hita siap bagar ni jauh tei so tabo tuahan naing masa siya dubata di luar. Apakah itu pengaruh lingkungan? Apakah pengaruh pergaulan tuakai anak kota? Do ragam akan asing nabui mempengaruhi siapa saja dan seisi rumah kita. Nina di Amazon adong do naginuaran porngis penindas. 100 jenis porngis penindason haruar masian asarna laho manaku porngis na asing naugali sian nasida. Dung ditaluho porngisi naugalion dibuat nasida makatolorei. Dung menetasak katolori aka anak ni porngison mangaripu na bagian ni keluarga ni porngis na jahatido na sida. Alani ahape disuruh porngis na jahaton pitor hatok do diulahon na sida mulai na mekmet. Hapedang disadari na sida na korban kejahatan do na sida. Hamu akadongan gabaran ningolu do itu hita. Nabuy do hita talu binahin ni hajahaton molo so gugu hita. Alay molo jahuba do si olo atta doho si utonota totu say nadonganan na do hita. Alana ibana do parsigat tungata do si olo yota di bagas ang ngulutong di bagasta nang diduru ni bagasta pe. Ngulutope dada soal beribadah manang naso beribadah. Alay na ubagas yani tuisi do hita beribadah. So ngonido didok si Joshua tu bangsoi pilih tamu masa dari om manangise naing olo amuna manang debata sileban akan anioluan ni pumuna di bariban di batang iki manang debata ni hala amori na punatano na niinganan munai. Dipangido do tu hita ise do si hutonota jala tu ise do hita marhabiaran sotung do tuakka hagugo portibion sotung do tuakka debatani zamanon manang akka patung do subiani portibion unang ma asal beribadah ape nung ngamago to ditta alay na tikosima sai habiari hamu baca huba jala marsihoho rohamuna mangolo ibana di bagasan hasitongan. Asa si habiarata ima debata si sadai ima debata nagukolong jala natigor sian mula ni mulana sahat rodi saling delingna. Alani tasobba maibana di bagasan biar mida jahuba ala parjulu debata ima debata nabadia bodi dautai di pesalm siapusia tulu do ayat nasarupa roti di bagasan habadion na jupang do hagugun na suatu dosan alani habadion na
dang tahu hita di hadapanna. Songo si Jesaya na biar mida jahuba na badia ala dirajumi ibana halak pardu sa ibana. Buita ida Jesaya odom ayat 1 ayat 7. Ala na paduahon debata ima debata nasun gugu na mengatasi saluhut. Ibana do debata na manop palangi do tanon. Molo ibana madok majadi tu saluhut na. Ditikirang si Musa tu adupan ni Jahuba ditutupi ibana do buhina ala dang talup ibana mangida buhini debata nagugui. Buita ide dua Musa tulu ya onom. Ala na patuluhon saluhu pabaharan debata di pardalan ni bangsa Israel. Nang pedang patut nian bangsa majalo pabaharan debata di pardalan ni bangsa Israel. Ala na sa juti madudal ho debata siala pardusaun nasida. Alai di palu debataro nasida sian musuh jala di pataro do tu tanong kanan. Inganan ni susu do si tua ni luba. Hidup bahay dang tarhalu pahon holong ni rohan di bata marado pun nasida. Ala nima ikon holong rohan nasida tu di bata nasa sadai. Ikon uduk holat tu di bata marhite parsobau do disikap di ngodu si ganupari. Ima ngulu na hobar tu lomo ni rohan di bata. Buita ida 2 Musa 10 ayat 31. Atong tahulongi madebata sian nasaroha hati-hati do sian nasagugu. Hurian itu hatta pilihani dang bulan naro. Manang minggu naro. Manang marsugut. Alai sadarioddo. Songon nasa juk ni dok tu yang aku ni berupani ala sa ililing mangan Victor ni dok atau alang dami unang sangabesyan no mingodo totu hitape naing do ikut takas unang sanga zolo adong holang na gabi adong na mempengaruhi gabi susah bidulahong alai songo panidangyon di bangsa Siralima nang alusta Jahuba debata taido naing oloan nami jala suara naing tangi honon nami. Suang-suang ni nang panidangyon ni si Josuai alai anggo ahu dohok dong aku sajabu ikut Jahuba do oloan nami. Totudang marsugut dang haduan alai sadari odo di bagasan hapor syaw na tugu. Amen martangiang bahita. Maulihati ma Tuhan dinapengoto kami asa totong marhadaulatun namarroha kami asa totong kami beribadah olat Tuhan marani Tuhan so panidangyon ni si Joshua nang panidangon nami yang gua hudok dongaku sajabu ikon Jahuba dolon nami atong homa huoloy kami homa hupuji kami ay holo debata na sunggugu debata para siloa debata na pangaramoti kami ganuk tiki atau terpuji maho di sudingudu nami masih maroham di kami olam mga sahong gua ni anak Yesus Kristus nami martangnya kami Tuhan amin.